Mambén ma loñ mee. U nol bañ. Mut a nlaana bé hu. Mut a nha bé i wañan man i kat. Mut a nkit bé mom i nkok. Mut a nkit bé minkañ nwé mi senda hikôa ndi to bon ba ye. Mut a nyo bé nkok i nkoñ u mbombog. Mut a ha bé mbôk maok to nyil to isii maok. Mut a mbép bé nsañ to nyañ to mut a yé nye mañ. U laana bañ nwaa nsoñ to nwaa manyuñ nu bisu. Mut a nkit bé mbombog hop ndi to i pénda nye. Mut a nyem bé lép. Mut a ntombi bé njéé to nuga bé yo ki yo. Mut a nkil bé tjandi to minlop to pésa. Mut a nkéés bé bagwal béé. Mut a nlama bé ha man mut numpe hu. Mut a ntiñil bé môñgô ni béba ñem. Mut a mbôlôs bé nuga lilôm. Mut a nnup bé bebela. Mut a mbôk bé bémba kembee. Mut a nkop bé mbô to bamba liyok. Ibale bo mut a bi nol mut litén jéé bo ngi ôm tuk gwé, man ngond a nkop bé mbô.